Azul fell-awen, azul fell-akent. Donc, le produit i d-uɣeɣ, ad t-partagiɣ yid-wen, balak ad tefkem ṛṛay-nwen. Nekki daɣen ad wen-d-iniɣ d acu i yesɛa le produit-agi. Donc, uɣeɣ-t-id dagi deg Sidi Ɛic, ar Monsieur Buɛli. Donc, ad s-nessaweḍ sslam. Yeznuzay, atan d acu yeznuzay akkit. Yeznuzay tilifunat, les portables, les accessoires, un peu de tout. Donc, il est dans le métier, ça fait des années. Donc, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran. Le produit d-uɣeɣ ass-agi, d wagi. Wagini, c'est le microphone Boya by M1. Atan. Ad t-neldi i wakken ad nwali d acu i yellan zdaxel. Ad nwali d acu ara d-tefkem kunwi ṛṛay-nwen. Ad t-nessiyyi. Voilà, wagi i d le produit-nni. Zdaxel la sacoche, la sacoche-agi lɛali-tt. Tagi, wagi c'est le manuel d'utilisation. Manuel d'utilisation, tiens. Akked tagi, tagi ccɣel la garantie, normalement. Tagi ur teɛni ara, maɛlic. Donc, ad neldi le produit, ad nẓer d acu i yesɛa zdaxel. Voilà, tagi la sacoche-nni lɛali-tt. Tagi. Wagi c'est le microphone-nni. Wigi les accessoires. Anda glan-sen. Tura nẓer d acu i d-iddan d les accessoires. Donc, nesɛa tagi. Tagi, la pincette. La pincette microphone, tagi. Pincette microphone. Après, microphone yettas-d akkagi dagi. Donc, ad txedmeḍ akkagi f utriku neɣ f la chemise. Voilà. Tagi la pile. Tagi la pile. J'espère tettwalim-d bien. La pile-agi tettwaxdem dagi. Mbeɛd ad nehḍer fell-as. Tagi. Tagi l'éponge-nni ixeddmen akken sufella. Sufella microphone. Xedmen-tt akkagi f tagi. Ma tagi, tagi xeddmen-tt les appareils timeqqranin. Voilà. Tagi tettbranci dagi. Les appareils timeqqranin, tzemreḍ même ad thedreḍ akken s les appareils-nni. Donc, am akka wen-d-nniɣ, wagi yettwaxdem i wannect-en, les autres appareils, à part le microphone, à part le smartphone, je veux dire. Donc, la pile tettmagga dagi. Akka. Hat. Nɛawen-d i win atan les appareils nniḍen. Appareil photo, numérique, kinescope, neɣ autre chose. Appareil Mitsubishi, Mitsubishi akka. Voilà. Nesɛa le microphone-nni yakan, lui-même. D wagi. Atan le câble-agi, il mesure environ 6 mètres, normalement. 6 mètres, aṭas. Donc, tagi tettwaxdam akka da. Hattan. Mbeɛd tagi tettwaxdam akka. Voilà. Tura ad t-nseyyi ensemble, ad nseyyi le produit-agi. Donc, am akka tettwalim, aql-i mbruciɣ le microphone Boya. Ad yi-d-tefkem kunwi ṛṛay-nwen deg les commentaires ɣef la qualité du son. Abonnez-vous pour plus d'astuces, pour plus de vidéos, pour plus de tutos. Et à la prochaine.